สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ครับผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะทบทวน Extra Data Visualization Options ข้างใน Pandas และใช้ Pandas Built-in Visualization Technique ใช้ Interactive Visualizations และหลังจากนั้นใช้ Global or Choropleth Map Visualizations ด้วยครับ so let's get started so ที่แรกผมจะใช้ Seaborn เพราะว่าอยากใช้ dataset ผมขี้เกียจมาก so คิดว่าใช้ dataset จาก Seaborn ได้และผมจะแนะนำว่าใช้ Seaborn เพื่อทั้งหมด visualizations เพราะว่า Seaborn เป็นง่ายมากแต่ว่าถ้าไม่ชอบ Seaborn ถ้าไม่สะดวกกับ Seaborn ไม่เป็นไรใช้วิธีการนี้ได้ครับ so ครั้งแรกผมจะ import pandas as pd import อาจจะใช้ numpy as np และ import seaborn as sns และสุดท้ายมีเขียนว่า matplotlib in line เพราะว่าอยากแสดงว่าข้อมูลของเราครับ so ทีนี้เขียนว่า df equals to sns.load dataset และเขียนว่า taxis ทีนี้และ df.head so มีข้อมูลทีนี้ this is the only time เราจะแค่ใช้ seaborn sns ทีนี้อย่างเดียวไม่ใช่ต่อไปครับและมี data frame ที่นี่มีข้อมูลของ taxis ของเราครับ so ข้างหลังที่นี่ผมอยากใช้เพื่อ fair column หรือ total column ผมอยากใช้ histogram so ส่วนมาก or ข้างใน pandas built in มี pandas total column เขียนแบบนี้ so มีทั้งหมดข้อมูลที่นี่เพื่อ total และแค่จะไม่ต้องเขียนว่า plot และเขียนว่า hist และหลังจากนั้นจะมี graph ที่นี่เพื่อ histogram และถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไป bins ทำได้ครับ so มี20 bin มี10 bin ใช้ได้วิธีการนี้ได้ครับ so that's a histogram so it's a really quick plot ทำ customization เยอะมากข้างในนี้ไม่มีแค่อยากแสดงว่า quick visualization ไม่มี customization เยอะถ้าเกิดว่าอยากเห็นว่า option ข้างในนี้เขียนที่นี่ and we'll get a by bins and then keyword arguments let me keyword arguments ข้างหลังที่นี่ so additional keyword arguments documented in the data frame plot และข้างหลังที่นี่มี examples ด้วยครับ all right so ไปต่อไป and actually let's do a let me make a note pandas built in data visualizations okay ไปต่อไปถึง maybe you want to make a box plot or a scatter plot ใช้วิธีการนี้ได้ครับ so we'll do a scatter plot on the whole data set so ถ้าเขียนว่า df total layer dot plot dot scatter oh no มีปัญหา we're missing two required positional arguments x และ y so เขียนแบบนี้ไม่ได้จะไม่ต้องเขียนว่ามี x ข้างในนี้มี total และมี y equals to tip และเขียน scatter plot แบบนี้ได้ครับเราเห็นว่านี่ข้างใน pair plots เราเห็นว่านี่ข้างใน seaborn so ควรดูชิ้นแล้วครับ but this is our scatter plot based off of the plot ข้างใน pandas directly ไม่ต้องใช้ seaborn อันนี้ข้างใน pandas directly so this is a scatter plot using pandas built in visualization let me lieอื่น I'm just gonna do one more แค่อยากแสดงว่า or แค่แสดงว่า box plot so เขียนแบบนี้มี2วิธีเขียน so let's do a box plot และ df total dot plot dot box และเขียนแบบนี้ได้และมี box plot ที่นี่ครับถ้าอยากใช้ box plot for the whole dataset ใช้ได้ครับ so as long as there's not too many ถ้าเกิดว่ามีเยอะมากจะมีปัญหาแต่ว่ามีเล็กที่นี่เราจะเห็นว่าใช้ box plot แบบนี้ได้ครับ again ไม่มี visualization ดูสวยแต่ว่าจะแสดงว่าเป็นเร็วมากกว่าธรรมดาครับแค่จะไม่ต้องเขียนว่า df plot box ข้างใน pandas directly so แค่อยากแสดงว่าใช้ pandas built-in visualizations และทบทวนนั้นได้ครับ so we can go to pandas built in data visualization และข้างใน topic ที่นี้we can go to how to generate all of these และแสดงว่าที่นี้
ใช้วิธีการอย่างไรครับ so we can go through and we can see we can have a box plot and then the plot name and the plot function so มี histogram แล้ว area plots bar plots so มีหลายสิ่งที่ข้างในPandas built in so แค่อยากแสดงนั้นแค่นั้นครับ now I want to show you some very cool plots นี่เรียกว่า plotly so ที่นี่เขียนว่า plotly และ plotly คือวิธีการดีมากเพื่อlet's go here actually where is it where is my documentation for plotly oh plotly / python there we go อยากไปถึง plotly python และจะเห็นว่าทั้งหมด data charts แบบนี้ครับ so ถ้าเราอยากใช้ scatter plot ใช้ scatter plot ธรรมดาได้ครับแต่ว่าอันนี้ดูแปลกมากทำไมใช้ scatter plot แบบนี้ก็จะ copy นี้ import plotly express as px so จะไม่ต้อง import plotly express so เขียนว่า pip install plotly แบบนี้และหลังจากนั้น import plotly express as px so ผมจะ import plotly express as px and this will give us our plotly interactive maps or visualizations และหลังจากนั้นผมจะแนะนำว่า plotly visualizations ทีนี้จะเขียนว่าอะไรครับอยากสร้าง histogram so สร้าง histogram ข้างบนทีนี้ใช้ data visualization ของ built-in กับ pandas ขอโทษครับ so now จะใช้ plotly built-in or sorry plotly interactive so มี figure และแบบนี้so let's go down here and we are going to go to figure equals to px histogram มี data frame และมี x so อันนี้คล้ายกัน sns dot histogram or dot hist แค่ใช้ px ที่นี้และ figure dot show oh no I have not run this again ขอโทษครับวิ่งไปนานอีกครั้งและหลังจากนั้นวิ่งนี้ได้ and okay มี graph ที่นี้ดูโอเคครับ so now ถ้าเกิดว่าผมจะ hover ของ graph นี้มีหลาย option เลือกที่นี่อาจจะ zoom in ได้มี lasso select ได้ box select ได้มี pan มี zoom หรือ download plot as a png okay so มี crosshair ที่นี่ด้วยครับถ้าเกิดมี crosshair ทำอะไรบ้างครับ so now I can zoom in and I get a zoomed in picture กับhover up here ด้วยครับ so มี total 12 to 1299 มี count 543 so now I can zoom in even further and get more data if I want to so zoom out double click ได้ครับ so we get interactive maps and now I see hey I want to zoom in on this section และอยากเห็นว่าข้างในส่วนนี้เกิดอะไรและจะมีข้อมูลที่นี้ด้วยครับ so we get a lot of interactive maps now if I want to add a hue ถ้าว่าผมอยากเพิ่ม categorical กับ quantitative ใช้คำ color equals to payment และจะมีปัญหาน้อยข้างในนี้เพราะว่ามี nan values ไม่ชอบอะไรข้างในplot ข้างในplotly so plotly does not like nan values at all 2 options drop nan values or fill nan values with a value of your choice ทีนี้ผมจะแค่ drop na it just makes it easier drop na และหลังจากนั้นเขียนแบบนี้ได้และตอนนี้มี credit card และ cash ที่นี้ข้างๆและมีทั้งสอง stacked ข้างในนี้ so เราจะรู้ว่า hey credit card และ cash มี payment ยุ่งมี payment เป็น cash total 15ถึง15.99และมี72และข้างหลังที่นี่ payment credit card and C จะเปลี่ยนไปด้วยครับ so this is really cool ไม่ต้องเขียนอะไรเลยครับ we get this automatic interactive graph และแค่จะไม่ต้องเขียนว่า px ไม่ต้องเขียนว่า sns แค่ต้องใช้ px
histogram remember to drop the NA or มีข้อมูลทั้งหมดทำความสะอาดแล้วครับและมี column และ color ใช้ด้วยครับ so if we want to do some other visualizations ใช้วิธีการได้เพื่อ let's say a box plot so histogram whoops I should change that to box there we go and let's go to figure equals to px dot box และข้างใน box ใช้ data frame และ x equals to total และ color equals to color และหลังจากนั้น fig dot show so fig dot show และหลังจากนั้นมี box plots ทั้งสองที่นี้และมี upper quartile median quartile lower quartile จะแสดงทั้งหมดนั้นแล้วด้วยครับเปลี่ยนไปถึง violin plot ใช้ได้ครับและมี violin plot ที่นี้ด้วยครับ and then we get more data เราจะเห็นว่าข้อมูลเยอะมากข้างใน violin plot ถ้าเกิดว่าอยากเห็นว่าแค่ outliers ได้ครับ we can see just the outliers and all the other data across the board so that's very cool ถ้าอยากใช้ plot อื่นๆใช้ได้ใช้ scatter plot ได้ครับ and let's grab a scatter plot so scatter plot ใช้วิธีการเหมือนกันด้วย so this will be a plotly scatter plot let me fig actually we should be able to just do this yeah ใช้วิธีการนั้นได้ครับ so we can just do a px scatter let drop NA again and me fair let me total let ถ้าเกิดว่าอยากเห็นว่าข้อมูลข้างในนี้ now we get individual dots inside here let ใช้ color ได้ครับ color equals to let's say payment let เราจะเห็นว่าทั้งสองด้วยกันมี cash payment และมี credit card payment ทั้งสองด้วยกันข้างใน scatter plot so ถ้าเกิดว่าอยาก experiment กับ plot นี้มาถึง plotly.com/python ผมจะใส่นี่ข้างใน documentation ด้วยครับ so let's pop this in here oh it is there ขอโทษครับthat's weird why didn't I refer to it I don't know แต่ว่าไม่เป็นไรครับ so มีหลายวิธีการที่นี้เพื่อแสดงข้อมูลจริงๆครับ alright so let's keep moving ข้างใน plotly มี chart อื่นมี choropleth maps และ choropleth maps are very cool เป็น global maps ใช้ข้อมูลอยากแสดงว่าข้อมูลข้างใน map แบบนี้ได้ครับและมีหลายสิ่งที่ข้างในนี่ so อันนี้คือ map ของ district หรือ zip codes ข้างในประเทศอเมริกา so อันนี้ทั้งหมดรัฐแต่ว่าข้างในรัฐมี zip code ด้วยครับ so มี district ด้วยครับ so ข้างใน district จะมีข้อมูลเล็กๆข้างในรัฐด้วยครับ so how do we do that so ข้างในนี้จะแสดงว่าใช้วิธีการนี้อย่างไรครับ so ครั้งแรกlet's go into choropleth maps right here และจะแสดงว่าใช้ choropleth maps จำเป็นต้องใช้ GeoJSON file with latitude and longitude coordinates of each location so ข้างหลังที่นี้ผมจะแสดงว่าใช้นานอย่างไร choropleth maps geographical JSON file JSON คืออะไร JSON is Java server object notation และที่นี่แค่มี key และ value it's a fancy way of saying dictionary JSON เป็น dictionary แค่นั้นครับ so it's the same exact thing so ครับ dictionary นี้จากที่ไหนครับ so ที่นี่มี song library ถ้าเกิดว่าไม่เป็นไรครับ don't worry about it ไปถึงfile นี้ directly we can also go to the file directly let download ที่นี้ได้ครับ so we can just grab this whole thing let download ได้ครับถ้าเกิดว่าไม่อยากติดตั้งlibraries นี้แต่ว่าไม่เป็นไร import JSON มากับPython แล้วครับและ urllib ส่วนมากมี install แล้วครับ so จริงๆไม่ติดตั้ง library อื่น so we're going to copy this part right here
และใช้วิธีการข้างหลังที่นี้ใช้วิธีการ URL open เพราะว่าเราอยากใช้ URL เรียกข้อมูลนี้ในอนาคตจะแสดงว่าใช้ผมดาวน์โหลดmap อื่น so หลังจากนั้นผมจะแสดงว่า counties ดูอย่างไรครับ so we're going to grab these และเห็นว่า counties ดูอย่างไร let me counties มี JSON object ที่นี้ครับ so JSON load มีอันนี้คือ JSON file แต่ว่าหลังจากมาจากไซต์ GitHub ถึงเราจำเป็นต้อง load JSON ถ้าเกิดว่าเราอยากส่งให้จำเป็นต้อง JSON dumps so not anything too important right now แต่ว่าตอนนี้แค่ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับนานเยอะ but ข้างในนี้มี type มี feature collection มี features และข้างใน features อันนี้คือ list และข้างใน features มี type คือ feature และมี properties properties คือสำคัญมากเพราะว่าข้างใน properties มี state มี county มี name สำคัญมากเราจะเห็นว่านานในอนาคตและ geometry ก็สำคัญมากด้วยครับเพราะว่าอันนี้คือ polygon และอันนี้คือ latitude longitude เพื่อทั้งหมดสิ่งที่ข้างในนี้ครับ so this is latitude longitude เพื่อสิ่งที่นี้ครับไปต่อไปอันนี้คือ latitude longitude เพื่อสิ่งที่นี้ครับ so that's how we keep going down is latitude longitude เพื่อสิ่งที่นี้ครับ so every country every area ทุก area GeoJSON เป็นสำคัญมากถ้าไม่มี GeoJSON จำเป็นต้องสร้าง GeoJSON ครั้งแรกครับอันนี้คือสำคัญมากที่สุดถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ global mapping so GeoJSON มีไฟล์มาแล้วทีนี้เรียกว่า counties ผมแค่ใช้ example จากที่นี้หลังจากนั้นจะสั่ง data frame ด้วยครับ so สั่ง data frame จากที่นี้ด้วยและเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so here's our choropleth data frame และสำคัญมากเป็นเบอร์ 2 มี GeoJSON แล้วและหลังจากนั้นมี data frame so ใช้ data frame อะไรครับใช้ data frame จาก CSV นี่จาก GitHub Plotly เหมือนกันครับ so ข้างในนี้มี data type definition และทั้งหมดข้อมูลที่นี้มี read CSV เราใช้นี้เมื่อไรเราเรียนเกี่ยวกับ Pandas แล้วครับ so ถ้าเกิดว่าผมทำ df.head จะเห็นว่ามีแค่ FIPS and unemployment ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับ FIPS คืออะไรไม่ต้องคิดเกี่ยวกับ unemployment คืออะไรแค่จะไม่ต้องรู้ว่าอันนี้คืออะไรมี info ทีนี้มี 3,219 สิ่งที่ข้างใน data frame นี่ครับสิ่งที่ข้างใน counties คืออะไรครับ well let's find out so มี counties ที่นั่น so let's drill into counties และเราจะรู้ว่า properties I want to know how many properties กี่ property ข้างใน data frame นี้ครับ so ผมอยาก count properties so มี counties type และหลังจากนั้น type มี or ขอโทษครับ features และหลังจากนั้นมี features มี list มี list 0 ที่นี้และข้างในนั้นหลังจากนั้นมี properties so ถ้าเกิดว่าเขียนแบบนี้จะเห็นว่ามี geoid มี toggle แบบนี้ครับ so if I want to count จะรู้ว่า len ของ features คืออะไรครับ so ทีนี้เขียนว่า len ของ features อะไรครับและเห็นว่าที่นี่มี 3,221 entries so there's more counties than there are districts ไม่เป็นไรครับ that's okay แค่จำเป็นต้องรู้ว่าอันนี้ data frame น้อยกว่านี้ก็ได้ครับ they don't have to be the exact same size so ข้างใน data frame และข้างใน counties they're about the exact same don't have to be the same now อยากรู้ว่าข้างใน figure สั่งนี้อย่างไรครับเรา import plotly px แล้วครับและผมจะ copy ทั้งหมดนี้ so let's go here และข้างหลังที่นี่ผมจะแค่ paste นี้และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so if I just let that go and run it we'll see what happens และมี map แบบนี้ let me map exactly แบบนี้ครับ so we have this exact map
ข้างบน visualization ของเราข้างใน Jupyter Notebook ของเราครับถ้าเกิดว่าผมอยาก zoom in ได้ครับ so zoom in with your mouse tracker up or down และไปข้างในนี้และเห็นว่า detail และมี color มี unemployment rate ใช้ color ที่นี่ครับอันนี้คือ hue ของ color so same exact thing เราทำกิจกรรมที่นี้เป็น color ข้างบนข้างใน px ที่นี้เหมือนกันที่นี้ครับ so ใช้ color ได้ครับและมี location คือ fips so locations ที่นี่มาจาก data frame และมี data frame ธรรมดา so data frame ที่นี่มาจาก data frame นี้ so let's do data frame head ที่นี่และเห็นว่ามี data frame ผมอยาก map data frame นี้ใช้ GeoJSON เป็น counties และ counties คืออะไรครับมาจากที่นี้ครับ so let's do counties again up here และเราจะเห็นว่า counties ที่นี่ดูอย่างไรครับ and we have all of our counties right here และหลังจากนั้นมี locations เป็น FIPS data ที่นี่ครับ oh wait a second มาจากที่ไหนครับ so if we look at the data in here we have county name where am I going where's my ID there it is อันนี้คือ ID ที่นี้ครับ so 01001 เป็น FIPS คือ01001 so อันนี้ควรเท่ากัน these have to match มี field ข้างใน counties และมี field ข้างใน data frame จำเป็นต้องเหมือนกันครับ and we're going to find out what that field is so locations คือ FIPS แล้วครับ so that is our field matching that's how we indicate field matching คือ FIPS the counties และ ID ใช้ autonomate so it'll automatically use the ID field ถ้าไม่มี ID field และชื่ออื่นจะแสดงว่าเปลี่ยนไปนั้นในอนาคตแต่ว่าแค่อยากอธิบายว่าทั้งหมดนี้คืออะไร color เรารู้แล้วเป็น UNEMP และนี่คือ color scale ใช้ Viridis ใช้ color scale อื่นจาก template และ range color this one not a huge deal if we change this to 15 we can change it to a different range of colors and we'll have more colors in our range so it'll be a deeper color that's all และหลังจากนั้นมี scope USA ถ้าเราเปลี่ยนไป scope ถึง world เปลี่ยนไปได้ครับและเราจะเห็นว่า scope จะเปลี่ยนไปถึงทั้งหมดประเทศและหลังจากนั้นจะมี Alaska ข้างบนที่นี่และมี America ที่นี่และทั้งหมดประเทศอื่นๆเป็นหมดเพราะว่าไม่มีข้อมูลเผื่อประเทศอื่นๆและหลังจากนั้นมี labels ข้างในนี้ labels ถ้าเราอยาก hover over here มี FIPS และเขียนว่า unemployment rate so อยากเปลี่ยนไป unemployment rate ถึง unemployed or unemp so ถ้าเราเขียนว่า unemp ที่นี่ unemp และวิ่งไปอีกครั้งและเราจะแค่เห็นว่า UNEMP และไม่มี unemployment rate so ถ้าเราอยากเปลี่ยนไป label จาก data frame จาก UNEMP และเปลี่ยนไปนี่แค่จำเป็นต้องใส่ dictionary และเขียนว่า my new name for the hover และเขียนแบบนั้นได้ครับและวิ่งนี้ได้และ we'll see my new name for the hover alright now ถ้าเราอยากใช้เพื่อประเทศไทยทำกิจกรรมนี้อย่างไรครับ so มี Thailand GeoJSON ไฟล์มีแล้วครับที่นี่มี Thailand JSON ไฟล์ที่นี่และข้างใน Thailand JSON ไฟล์มี let's see มีข้อมูลที่นี่มี feature collection มี features และข้างใน features มี list มี type มี propertiesมี properties คือ name ที่นี้ครับ name คือสำคัญมากแต่ว่าข้างใน field นี้จริงๆไม่มี ID field so นั่นคือสำคัญมากไม่มี ID field ข้างในนี้ so we're gonna have to change some things เราไม่ต้องเปลี่ยนไปนิดหนึ่ง so we're gonna use the properties และใช้ name ได้ครับ so ข้างใน project ของเราจะไม่ต้องสร้าง or รับ Thailand visualization so รับแล้วครับ so choropleth map for Thailand so GeoJSON file
so with open Thailand as response GeoJSON Thailand equals to JSON dot loads และ response และเราจะ print นี้ได้ครับ so GeoJSON Thailand print นี้ได้ครับ oh no เขียนผิดอย่างไรครับ let me go back up to my notes และเขียนผิด oh JSON load ขอโทษครับI think I did loads there it is load และมี GeoJSON ข้อมูลที่นี่ครับ so ทั้งหมดข้อมูลของเรามาแล้วมี properties ข้างบนที่นี่และ geometry ที่นั้นแต่ว่าข้างล่างที่นี่ไม่มี ID ของข้อมูลนี้ครับและมี latitude longitude เยอะมากข้างในนี้ so let's take a look ใช่ไม่มี ID field so that's one thing that's missing ไม่เป็นไรครับมีวิธีการเปลี่ยนไปนั้นได้ครับ so ที่เด็กผมอยากสั่ง data frame อยากสั่ง data frame กับทั้งหมดจังหวัด so ที่นี่ผมอยากเขียนว่ามี GeoJSON Thailand มี features และมีท้ายว่าเขียนว่า zero และเขียนว่า properties มี name แม่ของซอง so มี name ที่นี้เขียนว่าได้ครับ so what I'm going to do is ใส่ข้างใน for loop และลบทั้งหมดนี้ or actually I'll keep all of that แต่ว่าใส่ข้างในจังหวัด equals to ใส่ข้างใน list comprehension ใช้ I ที่นั้น for I in range len ของ GeoJSON features และหลังจากนั้นจะ print จังหวัด alright มี data frame มาหรือมี list มาแล้วของจังหวัดที่นี้และหลังจากนั้นมี column 1ผมสั่ง2 column เพื่อ data frame ของเราครับมี np.random.randint we'll call this randint ก็ได้ครับ0 ถึง actually we'll go 1 to 99และมี length คือ len ของ GeoJSON Thailand features so copy นั้นได้ครับ and I should ควรใช้นั้นข้างใน variable so len จังหวัด equals to that len และที่นี่เขียนว่า len ของlen จังหวัดและหลังจากนั้นมี len ที่นี่ len จังหวัดและ column 2มี random มี rand และแค่อยากใช้ len ของจังหวัด so let's take a look at our column 1ของ len จังหวัดทำไมเขียนผิดอย่างไรครับ oh whoops I don't need a len function here ขอโทษครับโอเคจำเป็นต้องใช้เบอร์ขอโทษครับand same thing here และ same thing here ขอโทษครับ and that should be good enough there's our array และ print จังหวัดได้ครับ and มีทั้งหมดจังหวัดมีทั้งหมด array ที่นี่77 random numbers และมี column 2 ดูอย่างไรครับ alright so มี random numbers here ด้วยครับ so สั่งทั้งหมดนี้ let's wrap that in a print for consistency okay so ผมจะสั่งทั้งหมดข้างในนี้ data equals to list และ zip และมีจังหวัดมี column 1 column 2และ print data และมีทั้งหมดข้อมูลที่นี่มี list แม่ห้องซองกับ column 1 และ column 2 so ใส่ทั้งหมดข้างใน data frame ได้ครับ so data frame Thailand ดูอย่างไรครับมี pd.dataframe และมี data และมี columns คือจังหวัด
มี column 1และมี column 2และ df underscore Thailand dot head ดูอย่างไรมีดูแบบนี้มีจังหวะที่นี้มี column 1และมี column 2 so จังหวะที่นี้สำคัญมากเพราะว่าข้างใน data frame จะมีวิธีการเหมือนกันเอามาวิธี or ชื่อเป็นเหมือนกันที่นี่ so เราจะ match ด้วยกัน properties จากที่นี้ properties และ name จากที่นี้กับจังหวะที่นี้ข้างใน data frame ของเราครับและจริงๆผมอยากใส่ข้อมูลที่นี่จาก data frame อันนี้คือ random ข้อมูลจาก data frame หรือข้างใน study ของคุณอยากเพิ่มข้อมูลอะไรก็ได้และอยากใส่ข้างใน world map แค่อยากแสดงว่าใช้ column 1 column 2 ของ data อันนี้คือ fair อันนี้คือ totals อันนี้คือ color อันนี้คืออะไรก็ได้ข้อมูลและมีหลาย column ก็ได้ครับแต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้วิธีการนี้อย่างไรครับ alright let's cancel that out that's I think all we need there we go ถูกต้องครับ okay now ผมจะใช้ choropleth map ใช้ทั้งสองด้วยกันและอันนี้คือ custom choropleth map ที่นี่ so I'm going to copy this และข้างใน data visualization now we get to our actual mapping of data และมี figure ที่นั่น actually we don't really need figure จริงๆไม่ต้องใช้ figure แต่มี df เปลี่ยนไปนี้ถึง df underscore Thailand GeoJSON underscore Thailand color ที่นี่คือ column 1จากข้อมูล df ของเรา locations คือจังหวัดและ feature id key อันนี้คือ properties และ name so อันนี้มาจาก GeoJSON file so อันนี้มาจาก GeoJSON so this is a little confusing this comes from GeoJSON this comes from the data frameและหลังจากนั้นถ้าเราจะวิ่งนี้ then we have oh no we have a big map oh no จะเกิดอะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปถึงประเทศไทยที่นี่ มีสีเยอะมากที่นี่ wow that's pretty cool มีทั้งหมดจังหวัดที่นี่และถ้าเกิดว่าเราจะ hover ข้างบนมีนครราชสีมามี column 1มี73 hey that's pretty cool นครศรีราชสีมามี column นครศรีธรรมราชขอโทษครับ let's find Chompon maybe we can find Chompon maybe I don't there it is there's Chompon so ข้างหลังที่นี่มี Chompon และมี column 136 so มี Chompon column 136ที่นี่ครับ so 36ที่นั่นมี Chomponที่นั่นจริงๆไม่รู้แม่ห้องสองที่ไหนครับขอโทษครับภูเก็ตข้างหลังที่นี่a little further down และภูเก็ต somewhere in here there it is there whoops so we can see ถ้าเราอยากเปลี่ยนไป scope ของนี้ถึง Asia เปลี่ยนไป scope ได้ถึงประเทศเอเชียและหลังจากนั้นไปข้างในนี้และ zoom in ได้ครับ so now our scope is relegated to Asia และมาถึงประเทศไทยได้ครับถ้าเราอยากเปลี่ยนไป labels or hover data so hover data อยากใช้ list และใช้ column 2ข้างในนี้ได้ครับ so ถ้าเกิดว่ามาที่นี่อีกครั้งครับตอนนี้จะ hover มี column 1และ column 2ทั้งสองด้วยกัน so ถ้าอยากเพิ่มข้อมูลข้างใน hover เพิ่มได้ครับ so there's a lot of customizations that can be done แต่แค่อยากแสดงว่าใช้วิธีการนี้ถ้าอยากเปลี่ยนไป projection type เขียนว่า projection type อื่น and we can come down here และที่นี่ projections U9 I think it's down here there we go Mercator orthographic natural earth Kravinsky try me let's experiment and see what happens จริงๆไม่รู้ and there we have a Kravinsky or I don't even know how to say that จริงๆไม่รู้ออกเสียงนั้นอย่างไรครับ but it changes the map a little bit becomes a little more narrow so ผมมองว่าอันนี้ช่วยเข้าใจใช้ choropleth maps และ global maps และใช้ interactive maps กับ plotly อย่างไรครับผมคิดว่าอันนี้ feature ดูแถมมากเพราะว่าถ้าเรามี presentation จำเป็นต้องแสดงว่าข้อมูลถึงคนอื่นหรือใครอื่นมี interactive และมี data real time ได้ครับและ
ใช้วิธีการอื่นๆได้เลยถ้าเกิดว่าเป็น experimenting ของตัวเองหรือคนเองเลยอยากแค่เห็นว่า plot เร็วมากเลยไม่อยากใช้ Seaborn เลยนั่นคือทั้งหมดอื่นๆไม่เป็นไรใช้ plot ธรรมดาข้างใน Pandas ก็ได้ครับ alright so with that ผมแค่อยากอธิบายว่า or ทบทวนว่ามี Pandas built in มี Plotly very powerful library เพื่อ interactive และ core plot maps a lot of fun to play with a lot of really cool visualizations so ถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับหรือเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody